Iti daytoy a tiyempo, importante unay ang mawatan tayo ti climate change ken kasano nga makaapektar daytoy iti trabaho tayo ken panagbiag tayo. Climate change ket ti panagbaliw ti klima ken ti panagbaliw ti panawen iti sangalubongan. Daytoy ket gapo kadagiti aramid ti tao, kas iti panagusar ti gasolina ken kuryente amang ted iti asok nga agtalinaed iti langit. Dagiti construction workers ket agtrabaho da iti ruwar. No napudot unay, mapasamak ti panagsakit wenno panagkapoy. Isu nga masapul at matulungan ti aglawlaw babaen ti panagmula ti kayo, panangusar ti danum a nasayaat ken panagusar ti nadalus ang enerhiya akasla solar ken angin. Kas kadagiti construction workers, anya ti mabalin tayo nga aramiden. Ti umuna, usaren laeng ti kuryente ken makina no kasapulan, patayen dagiti makina no di aramaten. Ti may kadwa, segregaten ken i-recycle dagiti basura iti pagnaidan, saan tay nga agwarwara ti basura ang makaperdi iti aglawlaw. Ti may katlo, pilyen dagiti materyales nga environment friendly wenno mausar manen a recyclable. May kapat, lapdan ti panag-aramid ti asok nga saan nga nasalimetmet, siguraduen tayo a naurnos ti makina tapno di agpaiso ti polusyon. May kalima, salaknibam ti daga ken pagnanayon ti kinapudno ti aglawlaw, haan nga pagrikudan ti basura iti danum wenno latar. Dakkel ti maitulong ti tunggal maysang construction worker iti panagsalaknib iti klima. No agtidnulong tayo as agrapen dagiti kinapudno iti trabaho tayo, makatulong tayo ang mapagtalinaay tinasalunat alubong para iti sumaruno a henerasyon. Ay ayaten tayo ti trabaho ken ti lubong ang pagtrabahuan tayo. May salang nga simple agundaway ti panagsalaknib iti klima nga agbalin a dakkel at tulong iti amin. Agyaman kami unay kada kayo amin kakabsat, iti panagtulong ken panangipateg iti salunat ti aglawlaw ken trabaho tayo.